Robert. Andri. Kas see on hall Eesti argipäev või? See on peaaegu sama hea kui hall Eesti argipäev. Aga siin on natukene rohkem funksionaalset tööstust. Eks siis kõik asi töötab võrreldes Eestiga, jah. Eks siis kaua oodatud Ubisofti avatud maailmaga seiklusmärul avatari maailma põhjal? Nii on. See kõik tundub nii kohmakas. Miks meil seda mängu vaja on? See mäng on ilmselt vaja selleks, et filmid on meeletud palju raha teeninud ja siis on hea mõte, et aga äkki teeniks mängudega sama palju seda raha. Ja arvad, et teenib vä? Ühe mänguga nüüd teha palju need kaks filmi kokku on teinud 5 miljardit. Ma olen natuke skeptiline. Aga sellest mängust on räägitud väga palju. Eks siis minu mõelest see mäng ju vist õigati juba mingi peale esimest filmi välja vä? Ma ei tea, palju sellest räägitud on, sest kui võrrelda nagu üldist muidu seda Ubisofti promo liine ja värke, siis nagu ta on kuidagi rohkem nagu radarjalt liikunud minu jaoks. Äkki on asi selles, et nad said ise aru, et see on halb. Ei, ma ei usu, sest pigem on nagu positiivne üllatus olnud, et suuri tehnilisi probleeme ei ole ja mäng töötab. Ja nagu sa näed, me jookseme praegu täiesti sujuvalt vist maha jäetud tööstuskompleksis. Kusjuures minu jaoks on päris huvitav kuulata, kui me ütleme, et kui me hindame Ubisofti mängu väärtus selle järgi, et seal ei ole probleeme. Ei, no tegelikult nende mängudes väga palju probleeme ei ole otseselt. Aga lähme kuugi huvitamasse, vaatame, see mäng pidi värviline olema, räägitakse. Vaatame, kus need värvid on. Ma lihtsalt tahtsin seda algust sulle natuke seda tööstuskompleksi näidata, sest sa võid ühe korra arvata, kuidas see mäng algab. Algabki selles hallis argipäevas, jah? Algab niimoodi, et sa mitte ei ole kusagil vahvas džunglis, vaid sa oledki inimeste baasis ja oled seal nii-öelda, sinu klann on ära tapetud ja siis sa oled seal üles kasvatatud ja siis sa oma seda avatari seiklust alustad inimeste koolitunnis, kus sa õpid maa majanduse kohta. Aha, kas nad räägivad siis Euriborist ja majanduslangusest ja... No Euribor on tolleks ajaks vist minevik juba, et me oleme veidi kaugemal tulevikus üle 100 aasta, et... Aga mingit majandustund seal proovitakse teha. Aga sellest väga midagi välja ei kuku, et asjad lähevad oma rada. Minu mõelest Avatari vähemalt esimene film oli selles mõttes lahe, sest see oli üle pikka aja üks sellised linateosed, mis näitas Ameerika kultuuri kui halba ja siis sellist looduslähedast avataride maailma kui head. Kuidas siin mängus seos on? Okei, ma saan aru, et näidetakse majandust, et siis see on nagu halb jälle. No eks see kogu see lugu ja maailm on... Oi, tere! Ma küll ei oodanud. Et eks kogu see maailm on sama nagu ta filmides on. Et see kõik ja see lugu on samamoodi, et inimesed on ikka pahad ja kurjad ja tulevad siia loodust rüüstama. Okei. Kui sa näed, siis ma tegin ise ka seda natukene praegu. Tema enam ei lenda. Nii, nüüd ma saan õige lennuki maale. Ei ole, see on ka vale. Mis siin toimub? Kust need tulevad? Kuule. Kas ta ei näinud just, mida ta sõber tegi sama koha peal enne või? Ma ei tea, miks nad minu lennukit ei taha mulle anda. Aga palju sa siia nüüdseks mängu sisse tunde panda oled? Praeguseks läheneme juba 70 tunnile. Okei. Tuleb nii välja. Et siis siin järelikult on piisavalt palju, mis mille alla siis 70 tundi lükata, jah? No tüüpiliselt Ubisofti avatud maailmale siin on palju kohti, kus käia ja täpselt samu asju teha. Okei. Aga selles mõttes, et ega ta midagi maailma muutvat ei ole, et see lugu on ise sama lihtsakoeline nagu need filmid on, et mingit erilist suurt plot vist ei ole, et kui sa selle intro osa läbi mängid, siis sa nagu tekib juba hea aimdus, kuidas see asi lõpeb ja täpselt nii see asi lõpebki. Tahad ära spoilida või? Et ma lasen inimeste baasi õhku lõpuks või? Eks siis spoilisid ära. Aga eks siis nagu ma algselt arvasin, siis tegemist on ikkagi klassikalise Ubisofti videomänguga. Ja. Jah, kindlasti. Aga noh, mis võibolla on kõva saavutus võrreldes teiste asjadega, siis kui me mõtleme, et see mängumootor on 10 aastat vana, siis sellest on ikka viimane välja pigistatud. Et nagu seda pilti vaatad praegu, et näha on, et tegemist on vana mootoriga. Et juba, ma ei tea, kiidetakse väga seda graafikat. Minu jaoks näeb see asi ikka üsna lame välja, et ei ole mingit sellist väga ruumilist efekti siin. Mm-hmm. Aga kui mõeldud 10 aastat vana mootor, siis ta nagu... See, mis sellest välja on pigistatud, see on nagu kõva saavutus, ma ütleks.
Okei, okay. Sitten on nagu teine osa filmist oli ikka tunduvalt värvilisem kui see mäng on, mida me siin praegu näeme. Teine osa või? Sa mõtled seda filmi, mis oli 95% sinine? Jah, täpselt. No seal olid erinevad sinised alltoonid. Ja neid toone oli seal natuke liiga palju. Siin on ka tegelikult, kui sa hakkad aluses karakterit looma, siis sa saad valida omale naha värvi ja naha mustreid. Okei. Okay. Aga sa võid ühe korra arvata, mis toonide vahel sa valida. Ka sinise ilmselgelt. Jah, siuke umbes paarkümmend sinise variatsiooni, mille vahel sa valida saada. Okei. Palju siin siukseid Ubisoftile klassikalisi mängupikendamise elemente kasutatud on nagu mingisugune baaside vallutamine, nagu ma saan aru, mida sa praegu teed on ja mingit tornide maha võtmise siukseid asju. No siin ongi see põhimõtteliselt ongi see tornid maha võtta ja baas vallutada ja see ongi kogu missioon praegu. Või noh, tegelikult see ei ole isegi mitte missioon, vaid need on lihtsalt kaardipunktid, mida sa läbida. Aga mis on võibolla nagu, mille poolest ta erineb, ma ei taha, Assassin's Creed'i mängudes, siis siin ei ole sellist nii-öelda päris puhtalt kogutavaid asju ei ole. Et kõik on nagu mingi funksiooniga ikkagist. Või noh, et kas sa kogud oma sellele lennukile nagu varustust või oma skillpunkti käid kaardi pealt korjamas mingite taimede käest, et kõik on nagu mingi sisu sellel on. Et ei ole lihtsalt nii, et mine korja kusagilt mingi tätoveering ja ole selle üle õnnelik. Mm-hmm. Palju siin rollimängu elemente rakendatud on? No, see on niisugune küsitav, et nii palju kui sa ennast selle sinise smurfina tunned, et nii palju seda rollimängu on. Ma mõtlen, et nagu mingisugust kogemuspuud erinevaid skille rakendada, et nagu no, me võime valikud on. Siin on skillipuu on olemas, nagu sa näed, see on mul peaaegu kõik ära täidetud 100%-liselt. Need leidetud, see ongi kogu skillipuu? No, need tulevad lahti siit, on ju igahal on siuke okay. Täiendavad siuke kusagil 60 skilliringis võibolla. Aga noh, kui sa nagu kaardi tühjaks jooksed, siis sa saad selle kõik maksimumi. Et ei ole selles mõttes valikuid, ei pea tegema otseselt. Mm-hmm. Et sa võid kõik rahulikult täis koguda. Okei. Okay. Ja kõik, mida on inimene puudutanud, on pruun ja hall ja kõik, mida on avatar puudutanud, on sinine ja roheline. Ja kui ma selle baasi ära vallutan, siis see muutub ka siukseks roheliseks ja värviliseks ja taimed hakkavad kasvama. Ja... Kohe? Noh, vaatame, kas me jõuame sinna. Proovime selle esimese olukorra siit ära lahendada ja siis vaatame, kas me saame baasi ka kätte. Nii, kus ma minema pean? Sinna näiteks. Aga kas mulle ainult tundub või see liikumine ongi nii kohmakas? No, ta on nagu hästi sarnane mõnes mõttes Assassin's Creedidel, et siin seda saad nii siin baasides kui ka džunglis nagu on ju parkuurida ja kõike seda on, aga kuna ta on esimese isiku vaatese, mm-hmm. siis ta tundub selline, et nagu laevaga ujumine ja kõike tunne natukene. Mis nad nüüd põlema panevad? Mõtlen, Ubisofti esimese isiku vaatest tulistamismängudest on nagu Far Cry seeria ja ega vist väga ei olegi rohkem, joo. Eks selle Far Cry seeriaga on nagu paralleele ka toodud, aga ma ise neid võibolla nii tugevalt ei näe, et see võibolla lihtsalt on pigem seotud sellega, et sa jooksed metsas ja esimese isiku vaatades ja aga... Ja noh, paratamatsud paralleelid ja kustab pagan. Tuleb puhka. Veel. Palju siin loo kontekstis on sidusust filmidega? Nii palju, et mängu alguses öeldakse, et nüüd tegevus toimub pärast filmi sündmusi. Et siis pärast teist filmi, jah? Või pärast esimest? Peale esimest. Okay. Et teise filmi kohta ei ole siin nagu midagi mainitud otseselt. Ja sellist mingit veemaailma siin ka ei ole. Et no, võibolla siis, kui tahetakse mängu teist osa teha, siis saaks veemaailmas teha. Mm-hmm. Et see on ikkagi metsad ja mäed. Ja. Nii, siin on meil kaks punkti. Aga kui ma saan aru, et siis tegelikult filmi kontekstis järgmine tuleb tulemaailmas ja siis tuleb õhumaailmas. Ja mis siis saab Captain Planet lõpuks viimane? Ja siis on lihtsalt nagu liiga palju selle avatari animega seoseid, kus oli samamoodi see õhk ja maa ja tuli ja vesi. Ah, selle animega. No, jah, okei. Okay. Need on klassikalised elementid. Mm-hmm. Nii, nüüd meil on sinna veel vaja minna. See on vist viimane asja. Praegu me oleme siin midagi kõvasti madistanud ja tegelikult ma
sama hästi neid baase teha niimoodi, et sa mitte kedagi ei lase kordagi. Et on võimalik ka lihtsalt stealthiga läbi teha need asjad. Okei. Okay. Et nagu mingisugune valikvabadus vähemalt sisse jätud. Ja noh, stealthis tegemise boonus on see, et siin on nii-öelda baas vallutatud, siis me kohe saame lootima minna. Siis kui sa vaikselt teed, alarm ei lähe, siis nagu seda looti on rohkem. Okei. Okay. Näe, mõned põgenevad, kõik enda põhku. Ja siis tuleb loodus. Loodus võidab. Okei, ja nüüd tulebki võtab üle ja... Näed sa. Mäng läks kohe värvilisemaks. No jah, siuke kiire feid ja niimoodi võiks vihmametsades ka käia. Okei. Tahad sa sellest loo osast veel natuke rääkida, et miks mingi ülisuur avatari filmide fänn võiks seda mängu mängida? No, nagu ma arustusse kirjutasin, siis ma arvan, et filmide fännidele on see võibolla väga hästi sobib mäng, sest ta nagu kogu oma meelestatuselt ja ta nagu hästi jookseb kokku nende filmidega. See lugu, siin ei ole mingit väga hullu skeemitamist, ta on täpselt see lugu on samasugune selline, kui öelda, antikorporatiivne moraalijutlus kergelt. Mm-hmm. Et nii palju, kui sa siin mingit NPC-dega räägid, siis kõik ikka räägivad sellest, kuidas inimesed on pahad ja rüvetavad loodust. Ja... Et see on nagu see läbiv story siin. Et mingit sügavat, ma ei tea, elufilosoofiat või midagi tasusid otsima hakata. Nagu ka nendest filmidest mitte? Jah, eks filmidega on samamoodi. Et ise nagu filmidest ülearu vaimustuses ei ole. Et kinos oli seda esimest filmi tore vaadata. Et sükke... Ta oli sükke esimene, mis nagu pani väga kõva rõhku sellele kolmemõõtmelisusele. Mm-hmm. Ja siis selles mõttes paistis silma. Viimest Avatari esimene film oli see, mis lõi kinodes 3D ja tappis kinodes 3D. Et peale seda ma nagu kuidagi nüüd vist mingid filmid veel tulevad 3D-s, aga kõige väga nagu seda ei turundata enam. Mm-hmm. Ja. Aga noh, ma ei tea, ma nagu ise pidevalt tunnen seda mängu mängides, et ma ei tea, Ubisoft oleks võinud julgem olla ja võibolla teist puhtalt VR-mängu teha sellest. Mm-hmm. Et see annaks tooks selle maailma ka rohkem ellu ja võibolla see parkuurimine ja kõik see tunduks kuidagi siuke, ma ei tea, elusam või? Mm-hmm. Aga noh, selles mõttes, kui nad jälle VR-is oleks see teinud, siis nad ilmselt võiksid kindel olla, et see mäng ei too neile väga palju raha sisse. No eks see on see matemaatika, mis lõpuks mängima hakkas, et palju neid VR-mängijaid on. Et palju ka need mängud meeletult ei müü just. Mm-hmm. Ja nagu ma saan aru, siis see, mis sa praegu teed, see on nii-öelda neid mingid juhuslikud momentid, mis mängus seest toimuvad, mida siis pead täitma. Ja? Jah, siin eemalt taustalt on näha, et õhuplatformid on inimestel siin, mis siis, mida... Noh, ta on selline collectible süsteem, et neid tuleb hävitada ja siis planeedi õhk muutub vaikselt puhtamaks ja mida rohkem neid baase ja platforme hävitada. Ja... Okei. Okay. Nii. Ai. Aga muusika tundub hea praegu taustaks. Nüüd hakkas muusika mängima, jah. Ma mõtlen, et otseselt muusika mängus ei sega. Okei. Okay. Ma sain näljast aru. Ülearu palju seda ei ole. Et ta ongi, et kui ma nagu pikalt õhus lendan, siis alguses on vaikus, lõpuks hakkab muusika mängima ühel hetkel. Mm-hmm. Ta nagu tuleb mängu siis, kui on siuke, kas võitlus, siis on siuke, eks ju, energiline muusika. Või siis, kui on siuke... Pikk vaikus rahulikus, siis hakkab rahulikum muusika mängima. Aga selle muusika ja meide värvide poolest, mul teatud paralleelisid tekisid sellise mänguseeriaga, nagu on see Ori mänguseeria, mis on see platform, mis mängud. Mm-hmm. Kõik hästi värvilised, ja, aga seal nagu see kõik töötab paremi. Ta tundub rohkem tervik või raske öelda. Mm-hmm. Et ma mõtlen, et kuidagi siuke... vana või lame või kuidagi natuke elutu tundub see asja. No nagu sa alguses ütlesid, siis mida sa tahad saada 10 aastat vana mängumootorist? No eks see on ka, jah. Et, eks see on oma jälle jätnud. Jälle üks random encounter. Et, noh, neid siin kaardi peal jagub. Eks jah, kuidagi tuleb üks avatud maailmaga siis ära täita. Aga noh, ma ei tea, kogu see võitlusmehaanika ja see tundub mulle nagu isenesest muidu okei, et
kõik töötab nii nagu ta peab. No jah, aga siin ma arvan, et ongi hea video ära lõpetada. Näeme järgmine video. Tšau! Tšau!